N'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku nshuro ya mbere bumvikanye ku bucukuzi ndetse no gucuruza amabuye y'agaciro aturuka mu bihugu byombi. Iyi rero ikaba ari intambwe ikomeye cyane rwose mu guharanira ubukungu bwo mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Tugiye kuba tugaruka rero ku byaranze ibyo biganiro ndetse n'icyo twakitega mu minsi iri imbere. Reba hasi handitse subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubonera ku gihe amakuru atandukanye. Ni mu ntambwe nshya y'ingenzi igamije gushyira imbere ubukungu buhuza akarere k'ibiyaga bigari, by'umwihariko u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Intumwa za Leta y'u Rwanda n'iza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bahuriye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika maze baganira ku bufatanye mu bucukuzi ndetse no mu bucuruzi bw'amabuye y'agaciro, ariko kandi bikajyana no kuyatunganya. Ni birimo rero kobalte, tantale, tungsten, zahabu, lithium n'andi menshi cyane biboneka kenshi mu bihugu byombi kandi bikaba bihuriye mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Ibiganiro byashyigikiwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bigamije guteza imbere ishoramari ry'Abanyamerika ni mu rwego rw'ubucukuzi ndetse no gukomeza ibyo bumvikanye mu masezerano y'amahoro ya Washington yashyizweho umukono kwa 27 Kamena 2025, akaba amasezerano agamije guteza imbere amahoro n'iterambere mu karere. Ibi biganiro byo ku rwego rwo hejuru byibanze ku ishyirwaho ry'inyabutatu ni mu guhuza ubukungu bw'akarere cyangwa se Regional Economic Integration Framework, aho bagamije kunoza inyungu ziva mu mabuye y'agaciro ndetse no kugabanya uruhare rwayo mu kuba isoko y'intambara. Hanyuma rero ni mu bikorwa biteganywa harimo kunoza inzira z'ubucukuzi zigaragara. U Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bemeranyije gushyiraho inzira z'ubucuruzi zizewe zihuza ibyo ibihugu byombi n'abafatanyabikorwa b'Abanyamerika bifuza. U Rwanda ruzaba urufatiro mu byerekeye gusohora ndetse no kunoza ibijyanye no gutunganya aya mabuye y'agaciro. Hari ugukurura ishoramari ry'Abanyamerika. Sosiyete nka SAFE yo yamaze kugaragaza ko itewe ishema rwose n'amahirwe muri iyi gahunda y'ibihugu byombi. Aya mafaranga agomba guhindura ubucukuzi isoko y'iterambere aho kuba intandaro y'umutekano muke. Hari ukugabanya ububasha bw'Ubushinwa mu karere. Ubushinwa bwigaruriye hafi 80% by'umusaruro wa koruta ukomoka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amerika rero nayo irashaka kubona umutekano mu bijyanye no kubona aya mabuye y'agaciro yifashishwa mu ikoranabuhanga. Ni muri gahunda zitandukanye zirimo ibyo isi ikeneye cyane kuri ubu ngubu muri gahunda ya tekinoloji, ariko kandi bikaba kuri ubu ngubu byari bikomeje kwijyanirwa na Beijing. Urugero rw'ibanze rw'iyi mikoranire ni amasezerano mashya hagati ya Trinity Metals ya hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse na Global Tungsten yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, azatuma tungsten itunganyirizwa mu Rwanda ijya yoherezwa noneho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko nanone hatabayeho kubanza kuzenguruka. Aya masezerano yashimwe na Mossad Bourous, ni umujyanama mukuru wa Perezida Donald Trump ni mu bijyanye n'umugabane wa Afurika, aho yagize ati turashimira cyane rwose Trinity Metals na Global Tungsten ni ku masezerano mashya y'ubucuruzi azasohozwa n'amasezerano y'amahoro kandi bikazafungura amarembo ku ishoramari rikomeye ry'Abanyamerika ni mu bucukuzi, bigateza imbere iterambere ry'ibihugu byombi, u Rwanda, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, udasize na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Naho rero Jonathan Plati ni umwe mu bayobozi bakuru muri guverinoma ya Trump yashimangiye ko Perezida Donald Trump yiyemeje guteza imbere amahoro mu karere k'ibiyaga bigari abinyujije mu ishoramari rifite aho rishingiye. Trump ubwe yashimagije amasezerano ya Washington ayita intsinzi idasanzwe ni mu guharanira amahoro, anerekana ko yatumye Amerika ibona uburenganzira ku bucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo no mu gihugu cy'u Rwanda. Amasezerano ya Washington ateganya ko u Rwanda rugomba gukuraho ingamba z'ubwirinzi rwashyize ku mipaka ihuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu minsi 90, kandi impande zombi zikemera gukemura ikibazo cy'umutwe witwaje intwaro wa FDL ushyigikiwe na Leta ya Kinshasa. Harimo kandi n'imishinga yo kuganira ku bikorwa remezo nka
nk'umushinga w'urugomero rw'amashanyarazi wa Rusizi ya gatatu ndetse no gukoresha metane y'ikiyaga cya Kivu. Nubwo hari intambwe imaze guterwa haracyari impungenge. Abasesenguzi bamwe baributsa ko amasezerano nk'aya ngaya yaherukaga hagati ya RDC n'u Rwanda atigeze ashyirwa mu bikorwa neza, kandi ko imirwano mu burasirazuba bwa Kongo cyane cyane muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo na magingo aya iracyakomeje. AFC M23 ifite ubuyobozi bw'uturere mu bice bitandukanye kandi ifite imijyi y'ingenzi nka Goma na Bukavu. Ntabwo yigeze na rimwe ishima ibiganiro bikomeje, na cyane ko ikomeje kugaragaza impungenge z'uko leta ya Kinshasa yakomeje kwica amasezerano y'amahame, aho rero nk'ubwo ngubwo AFC M23 igaragaza ko hatarekuwe imfungwa, ndetse ngo leta yanakomeje kugaba ibitero. Kwa 27 Kanama AFC M23 yatangaje ko ingabo za Kinshasa zarenze ku masezerano y'amahoro maze zigaba ibitero ku banyamurenge bo muri Rugezi, ibyo yise isenywa ry'amasezerano, ariko nanone bakagaba ibitero bitagetinga cyangwa se byibanda cyangwa se bigambiriye ubwoko bumwe. Uyu mutekano muke wiyongera ku kuba hari imitwe irenga 260 mu burasirazuba bwa Kongo, bigashyira mu kaga gahunda y'ishoramari ryari riteganyijwe. Hari abakurikiranira hafi amakuru nka Profeseri Henry Monster baburira Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ko ishobora gucungura ubusugire bwayo ku mutungo kamere, ni mu gihe yemera ko ibihugu bikomeye byabona uburenganzira bwinshi. Ibintu bisa rero n'ibyabaye mu masezerano yo guhanahana umutungo n'Ubushinwa. Amasezerano y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ashyigikiwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni amahirwe adasanzwe yo guhindura amabuye y'agaciro asanzwe azana amakimbirane, ariko noneho akaba yaba isoko y'ubworoherane ndetse no kubana neza. Iyo nyabutatu yo guhuza ubukungu ishobora gufasha gushyiraho pariki z'inganda, ibigo by'ingufu zisubira ndetse no kwagura ibikorwa remezo mpuzamahanga, bigashyigikira isoko rusange rya Afurika. Ariko kandi ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano ryo rizaterwa n'ibintu bitatu by'ingenzi. Icya mbere ari ukubahiriza guhagarika imirwano, no kuvuga kugaba ibitero kuri buri ruhande, yaba AFC M23 cyangwa se uruhande rwa leta. Hari ukugaragaza inzira z'ubucukuzi zitekanye kandi zubahiriza uburenganzira bwa muntu nk'uko amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika riteganya. Hari ukwimakaza uruhare rw'abaturage kugira ngo inyungu z'ubukungu zigere ku baturage kandi nizibe izo gukomeza guteza akaduruvayo, ahubwo zibe inyungu zubakira abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda, zikabubakira amahoro ndetse n'iterambere ridashira. Amasezerano y'ubufatanye hagati ya RDC n'u Rwanda ni ku byerekeye amabuye y'agaciro ashyigikiwe na Amerika ashobora guhindura byinshi mu karere k'ibiyaga bigari. Iyo gahunda kandi irahuza amahoro n'ishoramari kandi yerekana uko Trump yifuza kubona umutekano ku mutungo kamere wa akarere. Ariko kandi ibibazo by'umutekano muke, amakimbirane ashingiye ku bwoko ndetse no kutubahiriza amasezerano ya Washington bikomeje kuba inzitizi zikomeye. Inama y'i Paris yo mu Kwakira 2025 izaba urubuga rukomeye cyane rwo kurebera hamwe niba iyi nzira igomba gukomeza cyangwa se izasubira inyuma.